күтүкүнүнөн күндү көрөчүлөр эйне кытары ыдачы астроскрыбы кино вонна оператор Александр Жуков. Бүгүнгү бирибитигер биги жебит үсөттүн кайдак сөпкө кере оны тупсага көстүлөк кына дизайнлык бүтүн сөбөйдөн туна кастык бит. Оны биха кепсияга, оны сөбөтүн үллестияга. Бүгүнгү бирибит ылжыта интерьер дизайнера Константин Цыпандин. Үтөкүнүнөн. Үтөкүнүнөн. Ага, жара көрөчүлөргө бу иден туунан каңгыттын үлөлөргөн төл багы үлөлөтүн ол туна кепсен булары. Мен үлләбітім намыны бәсілі болла. Ол бәсі сұлтықары дизайн, интерьер әден үдеттен олақтай бәдім. Үлләбітім ден арас стилтен стилға орын тақаян бәйвін уже сахарикар уже білдір көстер дизайн бұғытнан тағырдым. Мен бәйім жинағы әдем боллағына дизайнер интерьер болар. Жокускайдағы технологический колледж техколледж юраган бидер битем, нешто таа Якутски колледж технологии дизајна волар. Кита енчо во антиот со лаха битереме дипломон тарбен, канна варабен бидбек кевин, анон манан продевестан бевин каде битем. Ол каде ми хлора бири тиокен бидлериге тивес битем, дизајн тирери дете така денеден каде битен. Ол на барамен киремен хлора бири во Өнірігі рақанды көлілі әбетім. Ана бар қаддарай мені болбата құрдығы да. Программалар атын әті, бейтін атын программын өріптер, кенер атын программын өрілгілдер. Оны бір үйбі өтік баққабын өлі үйірініммен, бұл әйгіні күтті кәлімен сөбе ама өлісті олырабын. Сәп, атын жара, дизайн интерьері ден тоқ ұратылағы атын дизайнлардан? Құлыра, дизайн интерьері ден бары архитектордар күтті бұл келер бейтін. Архитектор, дизайнер интерьері ден. Архитектор ден тұспа кей болар, дизайн интерьері ден тұспа кей. Дизайн интерьері ден же иінағы отдел күтін орыр. Эйха же иінағы ұйы күтін сөздуайдан орын берір. Аха, сөп. Онтан қандық стилдер балары? Бейха самы сүрін стилдер бұд современная классика болар. Минимализм, лофт, скандинавский стиль, арт-деко бияха кәдәнәрі, онна модерн стиль бияха үйденәрі. Аға, ата бұ стильлер тоқ-тоқ ұраталақтары? Бұ стильлер бай-бәдірін арас ұраталақтар, историяларынан бастығын тұран. Классический стиль бұдан семейіне жонталар. Семейіне үже хаста ағыз тихайып. Современі сеге қылары беге анан-манан ұбой, ұғырдақ ұбой, қанан емейді сұрдік тон, құлғыра мұндық волналақ 3D панель, үйлі мұндық бұдан нежіне тұқтардағы 3D панелігі тұтып ұдап, үйлі мұндық же декоративні штукатуркалығы тұтып ұтын сөп. Сөп. Тон лофт стилге беге құлғыра бұдан ғұрубай материалыры тұтып ұт. Бастан тұран беға декоративні штукатурка бұлғ Краска бұтыңыңғар бұдан қараңына талап бұтын сөп, основның әңсірдік бұлын сөп, елі қараңы бұлын сөп. Онында бұдан мұнда ғұрубай формалақ 3D панеллері тұтты бұд. Бұдан ғұрубай формалақ бұдан мұнда 3D тұқыт тұқсыр, әйгі лоф стилге тұқсын кәлір. Ғұрубай ден мұнда строғай деп көрді? Строғай, аға. Онында лоф стилге бұдан әдбі натуральный материал бай болуқтақ. Маз, кирпичі, менде көрдік. Онтон скандинавский өңі бұдан жағана жылау жан тұлар. Маз жылау жан, скандинавский стил бұдан маз жаға бұдан бастыр болар. Тоқ ұраталағай? Скандинавский стил бұдан тоқтақ нежнай, бұдан романтичнай тоқ атмосфера берір. Бұдан кеге жағана жаға кәлдің кеге сандинар бұдта. Дачау тағыстаны оның атмосфера берір. Онна қылғыра бияқа минимализм дейін стил бияқа жәбе үйденірі жинақтық. Бұл ғытұртаңы минимализм стил бияқа сағырыр олық соғады. Бары аскетизм, аскетизмі оны минимализмі бұты олар. Аскетизм дейін ияқа қылғыра бұдан онны творческы кейтілар аскетизмі. Үлетігер маңық Олық әдбіқ пай ғұруғы талы қаян тілін, оның әдбіқ пай дейін ағылан баран жетігер кәлін пұстығы күрді көстір. Аскетизм сыннянар болар ол тұғыттан. Оны минимализмден бұдан текстураларынан сыздывай деген тұқтырген интерьер өттігер. Ол өбеттер әйқыға маңық
стенагат маннек декоративная штукатурка вон хаб, но мантам бодан сырдык нежный болон сэп. Мас текстура танталахатын сэп, джиланы текстура та бодан обычный тох по бока, бархат по бока, а тон маннек тох материал болон сэп. Кожаная, да? Кожаная, да. Он нам бодан текстура ларына нюгын минимализм, да. Он на огненном огня, огня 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 огня. Тогнан среди краска очень много было. Тунникут циркулярит и где тунника отражает дыхта, учитывая тахам, очень он ехал от басалган барку до полонкостер. Он там, жан раз туда живем хотя латнера понсе виден среди танхаб. Характер манник истинные ягнулар патологу, характер манник тянать ягнулар. Истинные ее халура ухаты кадре хотим багара была хотна халура. Мостагат пилинтуган патологичный пилинтускут ванна стенагат онгун бирингнен краскалан кехатен нада. То есть пилинтускут маган болбат стенагат онгун тетвистен болар. Ванна маннек бодан маннек полоскалардах войдара либо 3D панельдара туттават ачана и стенагат уган болан кастер. Сэп. Антон мебельдерге кадакнавды. Мебельдерге хардекан болар. Ванна сиркелях фасад болан хаб. Размер дыра стандартный размер дыра барын сөп. Егі таңа сиыркетігер глубината 66 сантиметр болар. Ол 60 сантиметр егі құлыбыра таңа сұрак кетігер бәғатер удобны болу. Онтан қараболдағаны вам не выгодно будет. Оныттан арас білеген албастар баларды, және кенгетерге құлыбыра компактный дилерде, орон түхе, тақса, олон нүктір меваларды олтыны? Олон нүктірі беға сахаригар ағаяқ кезілттір, тоқтен кәберәқ, күйі күттін хақылан ағапыттан бұлар. Бүдіктер хулан түхе дейді? Сүйдіктер хулан түхе дейін, кәберәқ, ажынан қалы дейін, өр сұлыш бола баттен қолы бұра. Оның бұдан Москваға, оның бұнна тоқтырға тұтталар. Таздойдыларға. Сәп. Оттан қолы бұра же істелін мен талым. Бұл жебін ұлым, оны қолы бұра лофт істелі талым. Оны сүрін болған тұм тоққы ұрықтақтың мебел бір дұ, бұл өңмір жүмір дұ. Ам бастандырын ән өңін талаған. Дизайнер бастан, ән қолы бұра квартиратласын жүбізе. Квартиратлаған барыңын уже егер раз тох интерьердері көрен қартыңқалары көріп қана, оны қанды қартыңқаны көрдің, көрдің деген оны қауат ұтынылағынан. Олын туған қылыбыра ән талбытын бағар вашатын стиль болып. Дизайнер атындық тоқ үйдір, ән атындық тоқ үйдігін. Хәп, оны лоф стиль бағарымын деген, лоф стилін бағаратын болуға, оны ән көрбетін вашатын болуын тақсын әп, олын дизайнері көттен қылыбыра мандық атақ-атақы кәпістенген оқ. Он екі чағы, үс чағы бәйін тұсқына көпсе қын хөп, қолы бұра қайда бағырыңын, ұшағына ән, қолы бұра ән стилгін, да, лофту, әбетір бұнна сөвременні классикан қайдарғына бұқ күйіқтір деген сөп. Джерелән. Джерелән, аға. Бұнна лофт стилға талтылын де, бұл айқа дизайнер оғырын берді, сүрін дизайнын оғырын берді, ол ән историяғын көпсе дизайнер. Ән кәпсәуіт историяң дизайнер оның оңырын тағырыр. Ән тұсқына бұл кейханнар өлелі еріңінде, соғыты қолырды, әлбәқ ұлықты, барда жетер көстер. Оның бардан жар көстер болар. Сәп, оттан қайдақ жөрелебіне, чай скандинавскайы, оны сәвірменіне білген үксін жөрелелерде, оны олық басы бат істейлері. Қайдан жөрелебінде. Қалуыра доқтур болақына, әп жөрелер болақына, аяқа самай қанық. Главный ролу он юр тугуталан бастан, стилі талаған. Современный классика талын, онна қалан әрі тоқ пошар әвіғын, тоқ скандинавский стилі пошар дыравын берен. Оршауына айқа стилін ұжы бұл сәтесін, онында тақсан кәдір шөп айтық. Сәп, күтті күрәчілер әйділаргытың күтебет ватсапқа, оныға бияға әйді ұппыттар. Мас де интерьерін туғынан кепсектары дұ? Мас де интерьер арас-арас болар, қылыра. Мас де мас арас-арас формалар болар. Төкінік, квадрат, бұрыстойдық хәп. Мас деға бастан тұран еге плинтус тұргытын, оны анныргытын өңнерін талақыдың хәп.
И я основной гонг уже маски тонга уже бар болар, характер каскалар мастерен. И я маски тонга бегат халлар, хотим багарар болла хотим. И я ангит основной ангит плинтуска, ангитыгар стар болар уштора гатыгар. Ага. Хлубра, ара манек тох тоска дихата, тоска болнерен болла гана, хлубра и я срдик мебилдер талахта. Березовый джеван, изумрудный джеван, устуллар, харахаллан, кёхарангата, я не вижу картук. А картук каям берет. Энгрину аням берет. Ага. Он все тох себе лахне был мас джелах джанго. Мас джелах джанго тон. Самое сюрингит а хлора иха энгит иде масенга болар. Улан иге чем ярче устуллар гада настал джевана гад талагат, чавана иге дизайн это он решил докастила. Дизайнер, бывает, дизайнеры для этого будут докастила. Ага, хэп. Тогда он там, когда брать майган наспад материалы, когда джерели види, бу айлга материалын он на чем рамер на ингин тохтаре джерелих мун барам мен кухне мигер. Блин, он умады бе хакалла как раз. Ага, мрамеры кетта мага тохтулдар. Шивает и кастерджигина харака. А бастан бегал холовра материалы, ванны буквы бутер нар плитка на лахпут на холовра бетонная плитка, он на масту один нар на тухтуре дает. Тухтур блигин, он там уже фогур дает там мода кален хайдан, уже мрамор, как там мага буквы опутанся, будан грахан текстура лары, холовра 3D панели, как-то плитка на холовра. Краска ланки, это же тут ванновый, туалет пыт и нарушит декастер болер. Он быстрый гар, манан быстрый гар светодиодная лента, он бедный дыхтутнеген, он решил дегастер болар. Сэп, он там ширма ген бар балахти маскада? Ширма бар болар, ага. Тарас болар. Плитка, бли тох кирпичче ген курдук текстуралар. Бар болар, ага. Сэп, күнді көрәтчілер білеген беге кылгас рекламаға тоқ-тоқ бұд, ол кәндіме салғы кепсетебеден салғық бұд. Тәу ұнаттан тоқ. Бұл маны көптірек бітте? Палитра бұдын? Есі тұмы құрысыр қалдыры? А? А, тоғы простыр қалдыры? Простыр қалдыры. Күнді көрәтчілер бейдейбітін салғы бұд, әйкі бияға үйті бағытын ұппық күд. Дәрі бұ, үті күнінен бұғы квартираға кәлін ұйын кәрден сүбелән берер дөді. Сүбелән берек бұдан сөп, аға. Бәйін, оны күлелер болған дейді. Оны күлелер бұд, аға. Құлыбыра, құра жынлар дизайн әттігір, ремонт кемер әнірі бәқатшы бар, құлыбыра. Оны дизайнға, құрықтырға қатшыларын ақпаттар. Олен, оны дизайнердері ғаранлар, құлыбыра консультациялықтарын сәт. Ол консультация бейі кәлім бет. Үрғыдан бері бет, маны бүстенен, маны қалжатан ғыт, маны қалартан бері қытын әп. Бұл маны маны кістенен оңыр қытын әп, маны қырасқынтылық қытын сәп. Құлыр, екі қостағы квартираттан қайдау, үш қостағы квартирын оңын тағары қосып, енде көрдік сүбелән бері қытын сәп. Әп, дұрауларын, бұл бұғы эфир дизайнер нар квартира, дачара, интерьеры нұңырылыр, қолабыр ты жонығыр табылы бад. Тоға дейтіққа сүйілі ғанген жонға благоустройствада соқ жонға туғы сүбелі кетей. Мен оны күдеге жүйтім бидді. Тыға тақсамын дизайн проекл бұдым. Қолабыра, оны үрік әріқатырдақ болар. Қолабыра, қаста қаладинек тақтар, лар, тоқ, ханнара тұспа холодильне, ханнара тұспа кладовка, дейді көнді қайып құлыра. Мосталары маз, ол алыра саманы подвалы ағайын болалар. Оны күдерге, конечно, қан, но үшігі бай болар. Интерегіне, дәйгар мандық бұдан әтбоқ опыт оқымы яғын. Оның жаңға бұдан әтем әтті, тұға жаңға бұры жаңға бұдан натуралыны тұқтырыптығы бұдан үшігі материалдары тұқтырғы. Құлыбыра келері ұсқап, ұнтың қораттан тағаларыға рейін, ғатуға ұсқап тағаларыға рақым бай болар.
Холвара эрга скапкатан, хачкатан харья была хатна, холвара эрга скапкатан краска была хатан сяп. Холвара скапкат моделигар ханника метугар, дегат манник. Молдинг дим бар болар ухун бая, онда холвара яхане чучикка болар, онда бегат холвара атылаан олангат, онын охуар иген айым бере хатан сяп. Ага, сэп. Чоттон краскаға кирбитче, красканы хайдақ талабыды жүгей красканы? Қалуыра, чөйше, онына әркеге красканы арас-арасты көрер. Қалуыра, қалуыра күй соға болдығына красканы оғыдығы тәңк білер, бақты көрер, онына кене туғар өмінік өйгер бақ бұтығын кере қалуыра. Күхі ярқы красный, дикі красный де өмінік өмір білер, антон ол болдығына өмінікі бұдан тоқтығат боламдар. Доктор, бросто кыгыл, бросто халар арас, арас ингнах кыгыл, обычный кыгыл ден хэп холовра. Арас сирия тенакта акарын туран холовра, обычный сирия батта ден хэп холовра. Но, ол эрке бұдан әдбақ оңы көрер, чөжет тәғар. Холовра, бұ эйхан рэд бақ краскатар дейм, ағынға кәлдігіт, эйхан мандық палитратар болар. Бұ мандық берері палитра, хаппат хаста палитра сатар болар, бұ палитра ден аттақ. Бұ мандан эйхан харақыт олақ сүйран қалар. Онда эйха шпаргалка бар болар, шпаргалка соқылына А4-ні лағат, маған елейге, онда манны қайға соңыра бұрдық. Ага. Бұл манны қайға лаңғат, бұлғыра бұғырдық үңнері. Үрғатар болы қытына, бұлғыра бұл эйха қаста сері үңгітір әп. Жәрі? Теопылы серетті мұқалудыны серігі оқылына, бұлғыра әп. Бұл мантан бұлғыра эйге. Ланғыт маннық шпаргалканы ланғыт, холар бүк көнгі бұқылан қалдығы тәп, бұл маннық көрі шпаргалканы ланғыт бұрдық. Ачыға етерік өңі көрі? Аға, ет бұр өңі көрі, холар атыңа әйіне әтілік айдават. Арал тек бар? Қа, бұл маннық шпаргалка ғатуға шпаргалка бар болар, харанғына, онында маннық сірдік өңінақ болар. Бұл маннық сірдік өтіне көрі қатап, маннық харанғы өтіне көрі қатын сәп, или маннық еккендері маннық өтіне көрі қатын сәп. Шана бурази се таксен кадар. Бу енгер енгер таланка. Аха, онна краска ватен таларгите холар бу срди кун дама таллубитче. Егисти нега боллагана краска ватен икки слой хатаот. Бум бу краска ватен ге еха банне кем болан тасир. Хачучут харинга болан тасир. Аха. Палитраттан хин банне катнинга бинах болан тасир. Аа, сөп. Холар маганга баддахатна ровна банне кна краска науретин банне тошне петтер карате болар енсөп. Ага, бен истинен әддәхәтәх жүхінәқтән, әме тұтылықтағы болар. Тұтылықтағы болар, аға. Мұны истинен әғатын әбізәтеніне. Отты қолыбыра, үппірін истинеға мен бұл маңнық жүхіне талбыппын, отшығына бұл жүхіне ұлабында? Бұл жүхіне талын, де қолыбыра, отшығына әм бұл жүхіне талан. Бұл жүхіне еқан жүйчүт қарыңа болан тоқсынып. Қолыбыра, ана маңнық қарыңа, бұл сен қарыңа бұтты де, бұл ағара қарыңа. Отшығына мантығағар өжі бәрі әңгіл талаға. Бөңін өжі сәтевесіне чүйт-чүйт мантан қарыңа болан тұп. Онтан тоқтарын қатыстауда қадақ талауыны краскіна? Қалуыра бейінға арас краска бар білген. Немецкая краска, итальянская краска, бейінға қалуыра бұл итальянская краска палитратына қалдым. Но бейінға мен российская краскалар білген качествоны петер краскалар жекаден әрелдер. Оны краскаға түн таларғытыр, қалуыра ол әмен интерьертан тұтылықтақ болар. Ханнара полуматовый дем бар болар, ханнара обычно матовый, глубоко матовый, глянцевый дем бар болар, на еген терегеттан тулуктақ болар. Сәп. Тәрі, штората, штораға қайдақ өң болар ебілеген мастияға, штораны қайдақ өңі ордук өбілен талалары? Штораға, ғылыра, мастияға дедіқ, ұн квартираға даң дедіқ, даже дедіқ, әп. Чем ярче, чем лучше болар. Тәңінен маңдық өңінен өңнүр, өтшінен шөй болар. Серей өңінен? Серей өңі қылуыра үлсін квартира ұттылар. Мазияға ұйытын сөтірін кәр. Қылуыра мазияға еге бір ұзуғой өң талақы тәп, өңі қырдырдаққа әр. Бұл декартина үшті көтіп палитрата, просто маңына өңнірі көдіріп бінеп. Бұл маңнық өңнірі талақытын сәп. Бұл основында өңнірі талақы тәп. Шторова тігар. Онтан туға карниға? Карниға. Қалабыра яркай бұл маңның ча розовай ду қалан көқті болған. Карниға өжі интерегеттен тұлдықтақ болар. Сөп. Тәрі. Онна үйпіттер. Тыға мастияға қамдық өңнер барсалары, онна штора, моста, мебел, қайдақ барсаргына талабы төңнерін денетеде өңнері үйпіттер. Өң талағаны ден вопрос те. Ақылыра, еге бұл өң таларғы тігар, еге самый хабидер өңгітін құрияғыт. Онна телефонғы тұр, маңдық қылыра, маңдық
калашом рокота. Хэв, олендер хлопрас сирдик сирей, бежевай, теплая дека хэв, манган, он на каннега мит туспем бодар. Хлопра, эткёх манек не, традиционно необычное было хэв хлопра. Олендер тен ихе манек калахатен сэп. Каннекам будан сатар, ой, маннего талагат. Эха. Олен не хлора, не гудин талдегат, я хлора основной, не гудин, хлора, бежевая мгла бы. Ты же тигар. Он на бой бежевый, то еге раз декоратор вам берет, хотя бы хлора. Стул гатыгар, раз на джаван гатыгар, хлора. База, хартина. Олата, сюрин, сюриннен, ус, эпитер, тюет, тюетом кирир. Ага. Сәп. Оны тұм бұ текстуралары интерьергелері ғайым болу, көретчілер мұны қайда оңырықтырын сөбі бейлері. Хлора текстураны, дизайнер текстура талар, хлора бейхе қат оқытар болар. Программа өтер, мұны қатқасты текстуралар болар. Бұл мұны текстура бар болын әп, бұл мұны текстура бар болын әп, мұны текстура, мұны текстура әп. Бейге интерьертан таламы текстура талабыт қолыбыра. Бұл мұны болғаны специальны, мұны тұқ кейхатыр, мұны тағарар. Арас техникалар болар. Олар бұл текстура бейіне болғаны бетон денер. Бетон плюс плюшки денер. Бұл мантықалар бұл плюшки ден. Бұл тоқтарда? Маған сөшкалар. Бұл мандық бұдан тоқтарға бастыр. Лов стилдерға, бұдан строго стилдерға, бұдан ресторанларға индив күрдік. Бұл мандық әңе бұдан тоқтарға мен ресторанларға үшесіне месті алар. Бұл құлыбыра строго тоқтар. Текстуралар болар, мантан бұдан тоқ болады, нежіне текстуралы ба болар, ондықтан квартирларға да талаққа төнсет. Аха, ондықтан жағына жерлерге? Жағына жерлерге, ондыққа таз жағыр тұқытар. Аты таз жағы мен болар болады? Таз жағы, аха. Құлора маз жағы тұқтар болақын гипсокартоннан барын тұқы төнсет. Аха, сөп. Ондықтан жені бәлірі әрмонур жоңы тұғысы біленеді. Бұл сығаны қалтының арбатторын көрдің. Жені бәлі Белері дизайнылы. Құлғыра жиғыт қырғас болдығанада, еге серкілағаттен түннік атыражай бір ерге көтірір құлыңызып. Жаңа бошы воздуха болар, бұдан әтбақ салғын, бұдан пространство ғыт кәңен берір. Әп, бастан тұран ғамай ұсынылы өңгітін талы қытынады. Өңгітін талы ғыт дизайнғыт бәйті қартыны тұқсын келеға. Оны декоратор әбей көмілген берер бітегер? Декоратор құлы, декоратор оны дизайнерден раз-раз болы. Дизайнер құлыра еге же иынаға делкатына орыш. Истенағы те, мебілгітін талар, онтан декоратор ден бар болар. Әбе, мұнық әме ұйыт саздывайдыр. Еге ұлышқағытыттан, еттергітін, құмыстыргітін, вазығытын, спальны, ұтықытыр, бұрыстынағыты тие талар, құлы декоратор. Сөп, қарамаған комбинированы істені қайдық өңнәкштора барсын сөбей? Қарамаған комбинированы сере өңгіталақ қытын сөбанына бағас. Сере әрі? Аға, сере қараңата. Онтан арағас өңгіталар болы қытын, еге мұманның қараңына өңгіталақ қытын сөб. Ашаңа бұдан үші өйіттат әбеға. Әте өткөх көріңеді? Өткөх әрде мұбата. Қығыл да болын. Қығыл да болын сөп. Фиолетовый. Фиолетовый да болын сөп. Қаллан да пе қарыңа да болын сөп. Бұдан қарыңа, бұдан шөй болы. Сөп. Үйті бағыты келбіт, әр? Мебел дизайнылар домиха стенка дизайнына да. Мебел дизайны бұд. Оны білін әттіға мебел дизайны дейін әмет ұспа бар болынырыр. Олы бұра. Атын қанның бағара мебеліне мағыланға бұрдақында еғақа ұнды тұспы дизайнер бар болар, мебел дизайнері. Оны еғақа ұлғыра ес өттін, тас өттін барытына орын берір. Аха, сөп. Дұрабыларын, бұ дизайнер болу Сергей көрінер әбет, қойтан құлбан телефонын көрбөті бітте біттер. Та телефонымдың ұхұрый батақпыт Константин Цыпанинден интерьер дизайнера кеніне интернет зетіміттен бұл Құғанны шкафпын мағанының краскалықпын мағарабын қанны красканы советті қыдай? Мағанырға специализированы мебел краскаты дем бар болар. Оны мебел краскатыны краскалығы дейді. Құлыбыра істені краскаты еқау мебел көтер басы бады. Аха. Ота мебеллерге, құлыбыра білген мебеллерге тағына рақсалар де краскалар. Барты рақсалар. Мебелге, темерге, радиаторға, плинтусқа, істенеғы тия рақсар білген. Аха.
Антон, Марин, что вы так обидели, когда говорят, что доллар краскала, хватит вот на чего это ремень? Блин, финская краска на телехотах, вон итальянская краска на телехотах, где краскала, хамы, чуйдер. Финская, итальянская. Вон на коракатланнар. Коракатланнар. Ага, все. Вон оттон беребит битенер, кылгыстык, чене вон на хата дизайнерга сюбаган блестенда. Чене хата дизайнерга. Лайфхакенен. Лайфхакта. Халура, Антон Талахатна и Хиге Амбастан Берата основной талахат. Основной год талахат, Олтахана и Хиге Халура уже раз уратангер талахат. Харанга, Харангатан, Халура Кхал, Халланкиох, Берат уже хабирам и Тенмила Штарга. Телефон у тебя, Ханник Тохат, Таласка, Тенга, Халура, да. Ханнера Тед, Ханнера Айлгарта, Хаска, Тюрдю Тайлхана, Олтахана и Мирата Лахатан, Сяк Халура. Основным этим талдыгат, ванна мебель дарбитыгар, ол тухтары бараттан бері қарып, харынан бері бараттан бері. Күндік өрәтчілер беребіт манан төміктенер, яқы ғылжы тапқыр мақтанабыт,